Nyob zoo rau peb yog ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Ces hnub no kuv kuj yuav rov qab muaj ib qho xov xwm tshaj tawm rau peb sawv daws tau paub ceev faj hais txog ntawm cov tib neeg uas lawv tau siv lossis tias tau muab lwm tus li duab coj tuaj tso hauv lawv tus Face es lawv ua tias lub Facebook cuav lossis tias lub Facebook zam es lawv keb npam lossis tuaj rau yus ces lawv ho hais tej yam hais tias lawv muaj nyiaj txiag lawv ua li no ntau, lawv ho muaj yam ub yam no ntau es lawv ho muaj mob muaj nkeeg rau ntawm lawv sab cev nqaij daim tawv lossis ntawm lawv tus kheej, ces lawv xav muab cov nyiaj no coj mus pub rau cov neeg txom nyem es saib yog yus puas yuav kam pab lawv ua lawv tes dej num no. No tiam sis mas qhov tseeb ces nws tsis yog li no na, ces qhov tseeb ces kuv muab tshaj tawm lossis muab tham rau peb paub kom meej hais tias lawv cov no ces lawv tsis yog tias neeg nyob txawv teb chaws lossis tias tsis yog neeg uas lwm lub teb chaws na, cov no yog ib cov neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj no xwb, lossis tias lawv yog neeg Nyab Laj tiam sis lawv ho mus nyob rau txawv teb chaws lawm xwb. Lawv lub hom phiaj lawv ua li no laub no mas lawv ua coj tuaj dag ntxias yus cov nyiaj lossis dag ntxias yus nyiaj kom yus xa nyiaj mus rau lawv xwb. Qhov tseeb tiag ces lawv yeej tsis xa ib qho nyiaj lossis ib yam dab tsi tuaj rau yus li na. Ces thaum ua ntej ces lawv raws li txoj kev cai nyob rau hauv cov teb chaws laub no mas, piv xam tias koj yuav nqa ib co nyiaj lossis koj yuav xa ib co nyiaj mus rau ib lub teb chaws twg no mas koj yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv, thiab koj yuav tsum muaj ntaub ntawv txaus txaus hais tias koj nqa koj cov nyiaj ntawm lub teb chaws no lub teb chaws no mus rau lub teb chaws no mas koj thiaj li yuav xa tau thiab. Yog tias koj cia li nqa ib pob nyiaj lossis ib npau lus nyiaj lossis ib hnab nyiaj dhau teb chaws ces lawv yuav muab koj ntes, vim rau qhov tias ua no ces yog txhaum kev cai lawm. Ces lawv cov no lawv hais tias vim rau qhov tias vim txoj cai tsis pub ces lawv yuav xa tsis tau cov nyiaj los rau yus, ces yuav kom yus nug ib khoam nyiaj lossis tias yuav kom yus muab ib cov nyiaj xa mus rau lawv es kom lawv ua cov ntaub ntawv tiav tiav lossis kom lawv ua cov ntaub ntawv uas lawv yuav xa cov nyiaj ntawd los rau yus ntawd. Ces lawv ua tau cov ntaub ntawv tag ces lawv mam li xa cov nyiaj los rau yus no na. Tiam sis qhov tseeb tiag ces lawv yeej tsis muaj nyiaj xa rau yus li. Lawv xav kom lawv hais li ntawd kom yus xa yus cov nyiaj mus rau lawv ces lawv ho tau yus cov nyiaj ntawd xwb. Qhov tseeb tiag ces lawv yeej tsis xa los rau yus na. Es muab tshaj tawm rau peb cov kwv tij Hmoob lossis peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, yog tias nej leej twg tau ntsib tej yam zoo li no lawm no nej ho paub ceev faj thiab nej ho tsis txhob xa nyiaj mus rau tus ub tus no lossis rau tej tus neeg nej tsis paub tsam ces nej ho poob nyiaj poob txiaj dawb dawb na. Ces tus no ces nws twb tsis yog tias nyuam qhuav pib no na, nws twb ua tau ob peb xyoos tuaj na. Twb yog tib tug duab no xwb. Nyob rau xyoo 2019 ntawd ces kuv kuj muaj ib tug phooj ywg thiab wb ua hauj lwm ua ke thiab, ces nws kuj xa keb npam tuaj rau kuv tus phooj ywg ntawd thiab, ces nws kuj kom kuv tus phooj ywg ntawd xa npe xa chaw nyob li cov ntawv ti nyav puas tab, kuv tso tawm saum no nej saib na. Ces nws kuj kom xa ntawv ces kuv tus npawg ntawd nws kuj tau muab nws tej ntaub ntawv chứng minh thư, tej thẻ ATM ngân hàng ntawd tsug huv si xa mus rau nws lawm thiab. Tiam sis mas lawv kuj tsis xa nyiaj tuaj na. Ces tus no twb yog, kuv twb ntsib zaum no tias twb yog zaum thib ob lawm na. Muaj ib zaug ces yog zaum xyoo 2019 ntawd, yog thaum lub, zoo li lub 3 hlis 4 hlis ntuj ntawm ko lawm, kuj tsis nco lawm thiab. Ho zaum no ces yog zaum thib ob, ces zaum no ces yog lub 7 hlis ntuj 2021 no na. Ces nws kuj yog tib lub tswv yim qub xwb, nws kuj hais tib qho tias nws tus txiv thiab nws nkawd ces nws tus txiv ces nyob rau teb chaws Nyab Laj, ho nws ces yog nyob rau teb chaws Indonesia no na. Nyob rau teb chaws Indonesia, ces nkawd tam sim no ces nkawd ho ua hauj lwm lossis nkawd ho nyob rau lub teb chaws Ees na, nước Anh, lus Nyab Laj lawv tias nước Anh. Ces tam sim nws tus txiv kuj tau tag sim neej lawm nyob rau xyoo 2018 ntawd, ces ib zaug no ces tshuav nws lawm xwb. Ces yog li ntawd ces nkawd kuj muaj ib khoam nyiaj lossis cov nyiaj ntau heev li, ces nkawd kuj ho tsis muaj tub tsis muaj me nyuam thiab no, ces tam sim no ces nws los nws kuj ho tau raug ib tug mob ces nws kuj yuav nyob tsis ntev thiab na. Ces nws xav muab cov nyiaj ntawd kom yus pab nws nqa mus pub lossis rau cov neeg txom nyem, es kom nws thiaj li zoo siab lossis tias nws ho thiaj li tso siab no na. Tab sis qhov tseeb tiag ces nws tsis yog li ntawd na. Qhov tseeb tiag ces yog lawv xav kom yus xa nyiaj mus rau lawv. Ib yam li hais koj muab ib tug cua nab nuv tau ib tug ntses, ces lawv xav kom yus muab xa yus qhov nyiaj me me ntawd mus rau lawv, es kom lawv ho xa lawv cov nyiaj ntau los rau yus no. Ces tej zaum peb ib co peb ho tsis tau paub no ces peb ho kuj yuav xa li ib ob caug lossis ib kaum puas caug lossis 20 30 caug na. Yog qhov lawv cov nyiaj no lawv hais ib lub con số loj heev, tsis yog tias con số yau yau. Ces yog tias lawv hais txog 100 caug 200 caug los tej zaum peb yeej yuav xa qis na. Ces muab tshaj tawm rau peb es kom peb ho tsis txhob xav thiab. Yog tias peb leej twg ho ntsib raug lossis ho muaj neeg ho sau ntawv nyav tis keb npam rau peb ho ua li no ces peb ho ceev faj thiab.